Duklo pulote ajat ason ta longpo. Ilitum ceiling le chijot dam-i pulote at least we will reach at the top of the roof de, at least ilitum hem asar nung an ke ilitum le dam unpo, ot dam unpo. Lasi kadokave aphan ta non pini nanglitum ladak a-program kebi, lata kejoi ke kalilo, nangtum ingdeng throksi anlo. Chipadukpiklo la reception committee atum anta lapen ke committee member atum anta program kepachuni aphan ako mesen pensi a-program ta non nanglitum kachipaduk pen ajoksi a-program ta mesen pensi nangchunponlo. Lapen ke neliphan ladak nangkachophapon, special guest hisap neliphan nangchophapon lapen ke man honman nangpipon nanglitum aphan, reception committee lo lapen ke Karbi so-arlo amei atum aphan neli ahin pen nanglitum aphan suri suri akero nangpiklo. Lapen ke kopima keklem kedam nangji an seta neli ahin pen nangcherapdun un an ason an ke neli ahin pen hek ason an ke nangcherapdunpo pusi neli ahin pen ladak nanglitum laso hongjai along neli ahin pen nanglitum aphan lamchak nangchipilo. Lasi neli lamthe ta pading-o-elo, puthot ladak Rasinja Asong pen nangchetongdun atum aphan ta neli ahin pen choro pariklo lapen ke alanglitum ta keklem kedam kemepik ajoksi. Alanglitum jodi Rasinja Asong jodi singsip asonte pini ilitum Karbi atum ehem along kesung kepo ahut ke ilitum monit kiri dam kena kiri sungpik anlo. Alanglitum laso asong keseng pen lapen ke aningkan penang an atum chipaduklo, laso ajok pensi ilitum kame kamlo ta ilitum penang akejoi ilitum longlo. Laso ajok pensi ilitum Assam government ta ilitum aphan chu kedamtang Chief Minister ta lunsepi atum aphan cheque tangka nangpiklo di, ilitum aphan nangkerunglo lake, ilitum aphan Karbi akhei ilitum customary law pangtang nang pusi. Kurusar atum aphan punon, lunsepi atum aphan punon lake. Lake ilitum aphan nang, inglong aso atum aphan nangkanghon ajoksi ilitum aphan lahai nangkachingthurlo, ilitum laso ilitum adhormo ke vir rangrang asonsi dolo. Kedamtang 1986 a-movement pensi ilitum penang an ilitum awareness dolo. Aphrang ko ke neli pei atum pen tanglo, kadokave ta penang an nelitum sador mekhela kachihung, kachingthangsi chihunglo. Seta non ke ilitum langdam nang osomar achichi anta pine program, Karbi atum ilitum pine biya punon ajat program lo pulote emethang methang a-dress kachingthang si ning hanglo, festival kelangdun punon Karbi a-dress chingthangji ke di, methang methang a-dress chingthangji, osomar sap sap anta Karbi a-dress longle pulote dunde pu chiru set set osomar sap sap anta ningkan kethom phli a-osomar atum ta. Lake isi ilitum akhei aphan ba ilitum a-tradition, ilitum custom kachinghon angthek klangbomlo lasi. Dolang ilitum kachingthur nangji ason dolang, government pen ke ilitum aphan nangpi-olo. Pu aphi ilitum laso nangkipi a-development ba ason anta ilitum mesen pensi ilitum chodengdun nangpo. Chodeng thek ansi ilitum ale pado thekpo ma ke di. Ilitum jodi nangpi pu aphi non suppose ladak ta ilitum aphan nangpilo. An akeme nangpilo, ladak jodi ilitum preserve thekthe, lana pameme pulote lake neli nangpi ta nangpi nangpo. Lasi penang an ason anta ilitum kethek kere atum pen ta ilitum kachini aphan bor-i nangji, chini nangji abang nangkethan pra ilitum ladak ke nangpudet pu abang ke ning oi nangnelo, kethek ason an abang ke ilitum charlidun nangpo. Kethek ason ke ladak ke osomar pupe ba akesar pupelo. Osomar pen ta kisuman alam ke ilitum charlidun nang kenangsot titi. Sar pen te oso pakleng pu hai alam ta ilitum alun alam ta dokok mati di, lasi kisuman alam ke kethek along abang ke osomar ba akesar ba akethe kebi pu alam ave. Kethek ason an abang ke ba mane keporhi le kedo-o pura ba kavedet pura halaso along La ilitum kethek ason kavedet pu ason ta kali. Haladak ta ilitum kisuman ahormu abangke ilitum kacharlidun abangke nangsot dokok ta the. Lasi don marli atum, nanglitum aphan choro parlo aro puthot non ingdeng nerkep ta ansose si aprogram so-arlo amei aprogram ansose ingdang thupo lapen ke pini ko-an ma kachetong, laso double si chetongpo pusi neli ahin pen ning thelo. Ko-ansi neli lamthe ri bikchek lo, kardom.